Teraz już rozumiesz, o co chodzi. No nie rozumiem, wilka wlezła do wody. Wow! Rzeczywiście to światło z kamery to daje. No proszę bardzo. Teraz ty mi nam opowiedz, jak to jest fajnie. Jest fajnie. Przyjechaliśmy. Jest godzina która? Chcieliśmy pójść na basen. Było już zbyt późno, basen był zamknięty, więc Która jest godzina, poszliśmy więc na jest? plażę. Nie wiem, druga w nocy. Nie, pierwsza w nocy. Pierwsza? Skąd wiesz? Według Którego brytyjskiego. czasu? Brytyjskiego. Chyba. Albo coś. Chyba, albo później przecież spacer robiliśmy. Tak. Nieważne. Jest fajnie, zajebiście, jest ciepło No. I i dzieciaki, jest zajebiście! dzieciaki budują zamki na piasku. No przyjdzie słoneczko. Ciemku. Słoneczko grzeje, opalamy się. Jest zajebiście. Ty, kurde, ja zostawiłam, trzymaj te klapki, bo ja zostawiłam torebkę i wszystko i w ogóle. Papa. I papa, wyłączam się, bo jestem drinknięta i papa.